boleh cakap Melayu, pelan-pelan dia macam hilang segala. Perasaan saya, saya sangat gembira dan excited untuk bertanding dengan semua. Di kumpulan lain tu siap-siaplah. So welcome to Korea. 안녕하세요. Hello, kami sudah sampai di Incheon, Seoul, South Korea. Jam menunjukkan 8.54. Tapi kalau di sini dia tambah 1 jam, bukan tambah 1 jam. Dia awal 1 jam, which means sekarang ialah 9.54, dekat jam 10 sudah lah. Agak penat sebab perjalanan kami tadi 5 jam lebih bah. So, begitulah kalau kau pusing dan tengok orang sekeliling, orang pun masih lagi settle down, settle down, tukar-tukar SIM. Jadi, kami tidak sabar mau pergi hotel, settle down, tukar SIM, makan sikit-sikit, mungkin berjalan kali kami ni malam. So, yalah, jumpa lagi nanti. Bagian suara saya di Korea. 안녕하세요. Rasa sangat excited kerana kita sudah berjaya, kita sudah selamat landing di bumi Korea. Syukur, thank God. 감사합니다, eh. 감사합니다. 감사합니다. Macam dia ngam-ngam aja jadi foreigner. Serius. Ngam. Nak orang satu dalam. Selalu lokal je saya, sekarang foreigner. Kami sudah selesai ambil beg. Kami sudah selesai lepas immigration, dan immigration di sini kan agak strict dan menakutkan. Mungkin dorang sebenarnya balik pukul 8 begitu, tapi sekarang jam 10 sudah. Jadi, ya, garang. Saya marah-marah betul dorang. Jadi, kami sudah sampai, tunggu yang lain lagi dapat beg, lepas tu mungkin kami pergi hotel lah. Okay? So, kami berada di Incheon. Yes. Incheon, ya, kawan-kawan. Yes. Yes. Ya, tadi, walaupun ada beberapa masalah, you know lah, immigration, but semua okey sudah. Ya, we managed to settle pasal dokumen-dokumen sajalah. Itu sajalah. But semua okey. Hello, kami baru saja sampai di Incheon Airport. So, besar, nantikan kehadiran kami, kehadiran pula. Nantikan cerita yang seterusnya. So, selepas ni balik hotel, pergi hotel dulu, rehat dulu. Esok baru jalan-jalan. Perasaan saya sangat-sangat senang hati sebab kita selamat sampai. Paling penting. Hello, jadi kami sudah masuk dalam bas. Kami mau Pasal anu kan masih adjust, adjust. Can I sing a song? Yes. Sure, sure. Sing a song? Yes. Please sing a song. Arirang? Sorry. Wait a moment. 기사님, 골든 튤립 호텔 그거 아시죠? Yeah. To your hotel, it only takes 10 minutes. Yeah. It's really near from here, but for your safety, please fasten your seat belt. Okay. Hai, kami sudah selamat sampai di Incheon. Okey, sekarang kami sudah sampai di Days Hotel and Suites. Okey, mau rehat. A long journey from KK pigi Brunei, Brunei pigi Korea. Very, very tired. Sekarang kami mau rest, besok pigi Seoul.